Assalamu alaikum, bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés et bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. Donc on va sortir de la série dédiée à la diaspora algérienne, ou le rôle tahum, ou quelles sont les perspectives pour nous, ou quelle est notre place dans le cœur du système algérien, ou comment le système algérien nous considère-t-il. La série Habset. Donc on y reviendra plus tard en fonction de certains événements qui vont arriver au fur et à mesure. C'est-à-dire c'est fort possible que je revienne sur cette série. Mais ça, pour l'instant, on va arrêter là. D'autant plus que quand le message taï, il y a beaucoup d'abonnés qui ne le message taï, où ils pensent que les vidéos Hadouma étaient destinées à les ridiculiser ou à les insulter ou à toucher leur intégrité. Alors que non. À la base, je subis la bureaucratie, les consulats qui m'entourent, je subis le ma'arifa, je subis les passe-droits. Je fais partie de la diaspora algérienne. C'est-à-dire que d'accord. Je fais de l'autocritique, dans le sens où faire de l'auto-insulte, malheureusement, le message, on va dire 50-50, ou les gens ne comprennent le message. Ne comprennent le message par rapport à ma franchise. Surtout des sujets de ce qabil. Donc, il y a un proverbe qui dit اسمع راي اللي بكيك ما تسمعش راي اللي ضحكك. يعني la personne qui est en face de toi et qui automatiquement te tient un discours élogieux ou là avec un grand sourire ou là il te lance que des fleurs, ce n'est pas forcément la personne اللي تحب لك الخير. هذه بون هذه كما يقول لكم مبدا اللي انا نستعمله كاين بزاف حبابنا ونو كومباتريوت اللي يستعملوا وكاين ناس مازال ما فهمتش هذا الميساج هذا يستناو غير الكذب والفستي وحنايا alors qu'il en est non. Dans beaucoup de sujets on est et notre façon de faire et notre vision de nous-mêmes doit changer. Mais malheureusement c'est du travail de longue haleine. Le sujet Talium, donc ça va être une série dédiée, ça fait longtemps que je parle de ce sujet. L'Algérie, notre place la mondialisation, dans le nouveau désordre mondial, le nouvel ordre mondial qui m'est comme la fin des années 90, c'est-à-dire les années 90, la chute de l'Union soviétique, début des années 2000. Maintenant, la base, c'est le nouvel ordre mondial, the New World Order. كما يقولوا باللغه الانجليزيه بصح من 2020 كما كنت نقول لحبابنا قلت لكم لو طون بريس c'est-à-dire 2020 le monde va changer de facette. راح ندخلوا في une phase جديده وفيها beaucoup de conflits. Ça peut être des conflits armés, ça peut être des conflits politiques, ça peut être des conflits financiers qui m'a par exemple ce qui se passe actuellement, la guerre commerciale entre la Chine ou les États-Unis, le Brexit ou des choses de ce type-là. Où notre place c'est le Jazair. Où personnellement je l'appelle le nouveau désordre mondial. Parce que le nouvel ordre, ils vont refaire le désordre pour réappliquer un nouvel ordre. C'est-à-dire que ça va durer une dizaine d'années. La période est très très difficile pour l'humanité en entier. Ou surtout les Bouldan, qui ne sont pas armée, qui ont armée ماشي غير سلاح نهضر armée كما نقول لكم économiquement, armée culturellement, au niveau عندهم des bases solides financières, عندهم شعب مؤهل و travailleur qui va de l'avant واشياء من هذا القبيل. لازم الانسان كما يقول لكم واعدوا لهم ما استطعتم من قوه كما يقول الحديث. وصدق حنا malheureusement في القفه تاعنا هذه وين عندنا nos atouts on n'a pas tout mis dedans. يخصنا حنا الجزائريين on pousse nos dirigeants futurs à venir à rajouter des choses, additionner des choses في القفه هذه. ومن بين الاشياء
qui vont dans l'ordre des choses des vidéos, la diaspora ou les capacités de la diaspora algérienne, absolument alors qu'on est à l'extérieur du panier. C'est une chose que vous devez bien. نبداو la série هذه نبداوها من la base parce que un des acteurs majeurs تاع كيما يقول لكم l'équilibre mondial actuel ما يخفاوش عليكم راهو دوكا بين الولايات المتحده الاتحاد الاوروبي وحلفائه والروس ولا شين يعني راهم ان بول لا شين الهند والروس سي ان اوتر بول يعني لو بول ازياتيك لو بول امريك نور سود ou le pôle européen. Alors, ils sont en train de se redistribuer les cartes du monde, les cartes TAA, ils sont en train de redessiner la politique mondiale. La politique mondiale. Donc, on a plan comme les années 2010, c'était le fondement ou les bases de plan. À la belle comme à travers l'histoire de l'humanité, كاين des décideurs يعني القوات الكبرى و les décideurs يعني les puissants واحد الوقت كانوا des empereurs ou اشياء من هذا النوع هذوما ils se réunissaient ou كما يقول لكم ils rebattaient les cartes où ils décidaient où ils يتقسموا les zones d'influence يتقسموا les zones de richesse يتقسموا les territoires حوايج يعني من هذا النوع هذايا اليوم le jeu راهو كما يقول لكم راهو بوتين si vous voulez يعني qui représente يعني le pôle on va dire asiatique هو الاول وبعد لا شين معاه bien sûr اليوم le sujet نبداوه من بوتين parce que بوتين راهو déjà ça fait 20 ans pratiquement اللي راهو في البوفوار تاع روسيا الكبرى d'accord يعني كما يقول لكم il représente le renouveau de l'empire russe moderne donc راهو يسيي يعاود يرجع place à la Russie à l'échelle mondiale. Donc Poutine c'est du travail de longue haleine. نهضروا على بوتين نبداو من لاباج شويه ليستوار تاع بوتين نطلعوا بالعقل ومن بعد نحكي لكم ان تي بو يعني لاشين كيفاش طلعت وكيفاش يعني لحقت لهذه الدرجه ولات لاتوليي دو موند ولات لو فورنيسور دو موند و ان دي بلو غرو مارشي بروميتور دون لو فيتور. الولايات المتحده كيفاش راهي مع لانجلتير تسيد دير واحد الضغوطات واحد الاشياء مع بلدان الكومنولث باش تخرج من لونيون اوروبيان وتخلط على لونيون اوروبيان تحفر الامريكان ديريكتومون المهم راهي متشركه بور بارلي كومونيمون دونك نبداو لي شوز ايتاب بار ايتاب ستيب باي ستيب باش نلحقوا ان شاء الله une conclusion finale une vidéo بالك ça sera une série de vidéos dédiées au nouveau désordre mondial mais entre deux, il y a comme d'autres vidéos à d'autres sujets, politique générale ou politique tablettement. D'accord. Mais attendez-vous à une série. Si les gens sont bien sûr intéressés, les abonnés intéressés à suivre cette série de vidéos, logiquement ça devrait être intéressant. كاين حوايج وحقائق تعرفوهم donc ما كان تكتبوا لي هذوك العلماء اللي راهم يكتبوا لي دي ميساج وي سون لو سي هذا على بالنا كل حاجه تكزيستي في العالم هذا سور تير كاين ناس ابار الغيب ابار l'inconnu. Donc, كاين ناس يعرفوا كاين ناس فيكم متطلعين je le remarque à travers les messages كاين ناس malheureusement par كيما يقول لكم c'est pas par fainéantise ou là par généralement c'est par manque de temps كاين ناس عندهم البلانيك تاعهم معمر ils n'ont pas le temps forcément de chercher ou là de lire des ouvrages lourds généralement ou là de mener des petites enquêtes si on peut dire à des sujets précis. Donc le but à la chaîne ou pas que ma chaîne, beaucoup de chaînes, c'est d'essayer d'informer ou de faire in fine un puzzle بالك ناس كيما la série تاع les hydrocarbures اللي دايرها في الاخر بالك ناس à un moment donné يقول لك effectivement c'est pour ça que صارت هذه الحادثه c'est pour ça d'accord donc يعرف لا باس تاعها منين بدات. نبداو اليوم ببوتين كاين quelques personnes de passage كتبوا لي des messages قالوا لي لازم لنا بوتين في الجزائر وشبهوا à moindre mesure القايد صالح ببوتين قال القايد صالح c'est le Poutine algérien. Donc je répondais لهم انايا بكل صراحه comme à mon habitude اولتها الجزائر on n'a pas besoin de Poutine d'un Poutine voilà parce que Poutine reste quand même كما يقول لكم ça reste quand même يعني un dictateur un despote نحبوا ولا نكرهوا انا كاين des choses que j'admire في الشخص هذايا parce que
Comme la Russie a un emplacement particulier dans l'échiquier mondial. Donc le Russe, en fait, Russe a une particularité. C'est une particularité. Elle a des pieds. Elle a un pied fait l'Asie, elle a un pied physique, un pied fait l'Europe. C'est-à-dire elle couvre 2 continents. بلاد كبيرة بزاف الروس. وعندها une partie مجمدة يعني كما يقول لكم وين كاين البرد لا سيبير ولا سيبيري ملحق يعني لاصق في une partie du pôle Nord ou le Groenland. C'est-à-dire c'est un continent. La Russie c'est plus un pays, c'est un continent qui touche 3 continents. 3 continents majeurs. Donc ils ont une place particulière. Les Russes عندهم دويلات لداخل عندهم des états avec des populations complètement différentes. D'accord, complètement différentes. ماشي كيما حنا عندنا الامازيغ وعندنا العرب في بلادنا. كاين 2 populations distinctes. الامازيغ فيهم شعب والعرب تاعنا اللي عندنا معربين فيهم شعب. وهاد العرب والامازيغ في الجزائر ont appris يعني non déplaise à certains اللي ما يحشموش وحابين لو سيباراتيزم في بلادنا non déplaise à certains on s'est mélangé c'est-à-dire on est mélangé حنا notre base la base تاعنا امازيغ جاو العرب في واحد البيريود تخلطوا حنا تخلطنا مع الامازيغ اللوكو كسوا تديها من المغرب الجزائر تونس ليبيا حتى une partie même une petite partie du sud de l'Égypte وين كاين الامازيغ تعربوا تخلطنا مع العرب دوك بقاو كاين اللي غارداو هذيك لا لونغ ولا يعني لا ديالكتيك arabe وكاين اللي غارداو لا ديالكتيك امازيغ وتخلطت حنا سي بارتيكولي اون اي براسي اون اي ميكسي كيما نقولوا حنا في فاميلتي انا في فاميلتي عندي يعني انايا ما رانيش كيما يقول لكم بربروفون على باس بصح عندي في فاميلتي قبايل وعندي شاويه في فاميلتي باغ اكزومبل مزوجين معنا مزوجين معاهم مخلطه عندي مي كوزان قبايل متشربكه جينيرال كوم بوكو دو فامي الجيريان دونك حنا سي ان براساج لا روسي سي بارتيكولي vu l'ampleur ou le territoire immense اللي عندهم الروس c'est كيما يقول لكم c'est des populations différentes ما تبراصاوش بيناتهم ils ont pas été très brassés entre eux. D'accord, c'est-à-dire واحد من الكوكاز قاعد من الكوكاز تلقاه عندهم كما يقول لكم دي تري ملامح سبيسيفيك ليهم اللي رايح من جهه لاشين بوبولاسيون واحده اخرى لي بوبولاسيون اللي قراب لوروب سي دي اوروبيان عندهم تيب اوروبيان المهم راكم فهمتوني حبابنا لي بوبولاسيون اللي لاصقين من جهه باكستان والسود تاع لا روسي بوبولاسيون ديفيرونت داكور سي دي توركمان راسه واحده اخرى دوك عندهم ديفيرونت راس باش تفيديري ديفيرونت راس malheureusement entre guillemets الانسانيه دي فوا تمشي بالقزول دونك الروس تالمون لو تيريتوار و تالمون يا دو ديتني تالمون يا ديتني دو بوبولاسيون كومبليتمون ديفيرونت لغه اخرى كاع صدق في بلاد وحده ما يهضرش كاع وما يكتبش اللغه كيما جارو اكوتي يعني فيها دويلات واحد 12 ولا 13 بوبولاسيون ديفيرونت يخصهم اوتوماتيكمون واحد دو ستيل بوتين باش يقدر يفيديريهم واللي بوجي يعطيه حنا الجزائر سي اون اوتر كونفيغوراسيون حنا الجزائر اون اي اون اوتر كونفيغوراسيون اون نا با بوزوان فورسيمون دان بوتين ا نوتر تيت هذه النقطه الاولى لي سيميليتود قايد صالح بوتين راهو كما يقول لكم سي on peut appliquer une loi mathématique c'est deux parallèles بوتين قايد صالح c'est-à-dire c'est deux parallèles ما يتلاقاو في aucunement en aucun cas ما عندهمش علاقه كاع ني في الباركور تاعهم ني في لي زيتود ني في لي كومبيتونس ني في ليستوار تاعهم دونك ما تقدروش تقولوا لي بوتين كيما قايد صالح ما علاقاش كاع بوتين عنده اون بريسونس وقلت لكم في واحد لا فيديو قلت لكم عنده دي ان سيندروم عنده ان سيندروم افيليي على لوتيزم عنده واحد الانتيليجونس الانسان هذا خارقه للعاده باسكو بعد نهضر لكم شويه على سون دوسيي تاع ليكس KGB الKGB كيما يعيطوا لي روس Poutine, c'est un cas particulier. Il a été, qui m'est traité